Pangthek thekthe chomang atum puthot patumi porphai kep apor malom Umkhirmi Gender Phangcho arit mendu me kai pichok. Habit ingnangsot Recho Edon ahem akulat vungpi tikanglai. Mokoilum Police Station kaparo Umkhurmi arong along patumi niphai 21 ajo porphai kep apor malom Umkhurmi arong asor Gender Phangcho arit mendu pangthek thekthe achomang atum me kai tekangchok. Lapen hormu hortar kanahokpon lake kecho asang 25 kg, kachi-um ape, phule phukok, battery penang an kanahok dolo pusi rit ahemphu pen nangpachinidun. Honthe meme kedamtang Paipai chiklo niphai 31 ajo sitame Sarkari Gaonbura Khorsing Milik arit mendu sitame me kai choklo. Lapen hanso sitame phu tekang laplo. Laso adim pen asap kehelo 200 meter anbak si dolo sitame puthot patove ajo Gender Phangcho arit mendu sitame me kai tekang choklo. Lasi 9 Amreng constituency along kethe keding atum MAC Rina Terangpi sitame adim aklong an kepaleji aphansi Umkhirmi arong asor atum pen kachiningri padopon tangte pherangke athengno nangpachinidun alamthe le arjupon sinang. Mokoilum pen Stanwing Tokbi report, News 18 Diphu. Nelitum dak nelitum neli korte amandu lo, dak Gender Phangcho alangli mandu si patove ajo apor abang ke nelitum ta chinine, the tove ajo si kekai ke kekailo. Athe patoda pada neli korte abang chelong nang chelang lapen thu vo ta dak mandu si chibi diangkok. Amatsi lahai an nang chipi haya si toda pene baye nerkep apor alangli abang dak mandu along nangchelelo, ana mandu along nangchele puthot ke mandu abang ke avedetlo, me chodetlo. Lasi nelitum aphan phone nang call si nelitum ta patoda dap nangledunlo, nelitum nangledun ta avedetlo. Ahormu hortar ta me cho-etlo. Ane labangso mendu komatsi kai ma nanglitum chini ma? Nelitum kahonde ke nelitum ke chomang atum aphansi nelitum ke tinlo. Te labangso mendu me kecho pen ajok kopine hormu kalukson lason do ma? Kalukson ke dohoilo, pene sangli ni kor pho bek ta alangli abang non kelong jaroi ta daksi sakok leji pusi sangtup patumi chevandetlo. Amatsi solar ta plangthom pen battery an pen phule phukok choi peri pen kombol ta pakthom. Lahai nupak pene pene ahormu anta nuksan thailo, payarlo, yo mese thailo. Pen kedamtang kotona mate ho dak ilong adim me kekai adim pen non dak patove me kekai adim an ko-an kahelo dolo? Ladak pen ke pene 200 meter ansi duchot poji. Tebok hetlo ke di. Tebok hetlo. Tangte nanglitum non labangso aphuthak nanglitum kopine kipuje dolang ma? Tangte nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nanglitum kopine kipuje mate kachiningrije laso alam aphuthak do ma? Council kachari atum aphan nelitum kachiningrije abang ke nelitum amar ta luksan, kaluksan ta dolo, onghoilo, lapen thu nelitum aphan pu, nelitum Khermi ahavar aphan ta nelangdun asonte pusi nelitum abang ke chiningrilo. Chiti niphai 21 arni Borjan constituency kaparlo Bokajan town adung het kedo Sot Recho arong amekar Elwin Kro atum akulat patove ajo porphai 11 apor malom habit ingnar jon kep atum vangsi kulat arlo sang, han lapen biscuit angnim longsi kulat along tong tekang railo. Kulat along kedo ahormu an sitame habit ingnar atum chotekang-etlo. Kro pen lamthe nangchepaklangdun tangte angton pen lamthe kachiniji aphan alangli lamthe le lang-ik sinang. Bokajan pen David Kramsa report, News 18 Diphu. ইফালে পৰা ওলাইছে যাম। নাই, নাই, এইটো ভাঙাই কেনে তাতে পৰা ওলাইছে। 12, 12:30 alom lo, ini ke halapu Lukhijan pensi nangkeparpo ingnar abang, jon 40 ne jon 15 ne do-i. Amat kevang ahut ini kethek un-onglo amat anke hungdun seta ingnar abang katki angthin thepik ya ja. Hem haihui si phalangnoi si aning hangrong. Amat pan parnisi helang la neli bonglo, la neli bong hem tame parnisi helang kevung. Anke sopendet non abang ta apor abang ajak ding-o-i lang jo, amat kedo ingthak solo, anpen ingnar atum ta la tebok terai along si ini kedo-i dolap titi. Amat, oh, forest atum aphan ta tove ajo phone korilo, tame nangdeng vangvedet. Kethur tong thurthe ne mate karju tong karjudun longledet ne pilo ne. Kevang thek un-e non damtang an ke. Mane ini la ghotona hi pini problem det an phone kori te lasi maintenance pen vangrai titi. Mane ini neli mathadam ateng pulote ini ke latum ta kecho ke kecho movie lo he, aphi sitame lapu ke rong area, rong si ini adar ta adar lo amat la ini department atum abang hadak pen vang vang ra la ini arjulonglo pulote, kiplung abang paso dak dak kiplung ple adet apot ma pu neli ahin pen matha abang ke. Parnisi ke tangte la, lapu alangli hem lo, nungve ke nangli dokan, tuve ke nangli dokan si kebai lo labangso hormu hortar ko-an man hoi? Ini hormu hortar abang ke sang bag, bag thom phli bag dolo. Lapen ako la chips pini ne biscuit ahui tame la rik cholo jo. Kecho si ke-ong lo he. Patumi tumi dikha si saman endam lang nelitum ini ke Sunday Sunday si ladak nelitum ke payment pini ne pong ke customer hui sitame Sunday si ke-ong ong pu amatsi hormu hortar chevan hui ta. Parnisi si Honibar arni lo, pini Honibar lo, mane Hukurbar arni si nelitum atumi lo. Lasi saman ahui chevan pa-ong lo he. Amatsi Labangso pu nathu rong dolang pu school osomar pini hai ta pu lasi chelalat. Oh, lasi chelat lo, anke ako la ingnar atum abang ta arni ingsam 5 baji ba 6 baji ahut pen ke anerlo tame dokok kati. Lasi lahoi abang ke ini department atum aphan choningri ingtung abang ke lalo je nanglitum ta la ini rong malom kedo kasiksak ajoine ba nelitum pen pen lo he kasiksak dam ke. Lasi ini nanglitum ta hadak pen abang ke plung plung asonte pu ajat si nelitum ahin pen abang ke, neli ahin pen abang ke choningri.